Kehai Rongpi arong kedam atovar rong isi thurpak pen tovar kaselam asai kedengpon. Pini tarik 17 July ningkan 2024 arni 26 nong Duarbagori a-constituency under Kehai Rongpi arong arat atum rong isi thurpak pensi tovar kaselam asai kedengpon. Pirthe monit atum kesungnei ke tovar kave helo. Kesungneilo. Athema keso ke-un-e pen business keklem atum jirlo phirlo kaiketa kedam kevang bisi rong isi ta lapuson akesung chetong nang. Lapen lasonsi tovar le mesen dolo pulote, development olo pusi jongdam memelo. Lason jongsi kekang adong polling station keparlo Kehai Rongpi arong arat atum tovar kehingno parpik ajok rong isi thurpak pen tovar kepan asai dengponbomlo aningkanvang sitame jongdam me labangso tovar ke Congress ruling dobom ahutsi labangso tovar ke kaselam pilo. Sitame non BJP sorkar ke ningkan 10 pleng-etlo seta Kehai Rongpi arong arat atum aphan panungkuk asonsi thekponlong pusi jongpon rintilo. Lasi sorkar aphan chingki kepin pensi Kehai Rongpi arong arat rong asar Longki Rongpi kapinkhatponsi bang 20 mate don 20 arat atumsi tovar kaselam asai dengponlo. Lasi local MAC anparta Education EM Richard Tokbi aphan ta choningriponlo. Labangso atovar Senriver nangthokpiponvek tha pusi hadak arat pen mekri bo prup pen choningri padopon. Deithor pen Harson Ronghang report, All India 24/7 News. Neli pini ning arongpiklo, athe ke pima nelitum Kehai Rongpi arong pen neli ha Duarbagori ningve pen an don me karni chephurisi tovar kedam kevang, gari motor pen danglok, motorcycle pen kevek nangdanglok, akasik sak do langbung lapen anchok kali tovar kupthip kupnam apotsi itum ta rong atovar chepan nangji pu atum pusi neli don mekar aphan don 20 arat ansose neli pinkhatlo lapen neli lam ateng pen don 20 ansose arat tame neli lam patepekpesi pini arni dak Kehai Rongpi arong pen Hemre Ronghang arong adak an nelitum tovar chepan isoilo. Sitame laso angbong tame neli gaonbura hoi pen tame ning cheduklo. Athe ke neli hoi pen amat government ahin pen tame kachoningdun, choninglakdun alamthe chepaklang thekeder apotsi government hoi pen tame nelitum aphan akerap avedetlo pusi neli methang amatsi ning cheduklo. Tangte non Duarbagori MAC anparta Education EM Richard Tokbi aphan nanglitum ahin pen pilok puji la tovar aphuthak ke. O la itum EM lo ba itum a MAC lo aphan abang ke neli aphrang pen tame ini lapu ni ke ketok alang avedetsi alang aphan isi a dokason niyom ke chopi thekthe bonta me neli lam champlang pen ke tovar neli lang masi tisar pu abang ke neli alangli ningkan 5 kaicheng ahut pen tame alangliphan aphuti bomlo. Bonta alangli ta apor kave ajoine alangli ta thalang thalang pu amatsi pini arni anta nelitum aphan akepi avedetlo. Sitame ning thelo, sitame non alangli tam dolang apotsi non kevangji abang ke alangli isi pen isi nelitum la Kehai Rongpi tu la Hemre Ronghang adak isi bak akeme tovar, asavar alangli neli pivekpo pusi ning kethe pen alangphan tovar cholanglo. Pen alangli kedamtang an tame nelitum aphan tame hemso lapen lang kedun ba kadokave avarsai ke ji pipe lang tema, ni pi thelang tema. Sitame rat dat atum kedam kevang abang ke alangli kaita nelitum akamatha do pusi isi ning kachingsam abang ke alangliphan abang ke la non itum a EM lo ba itum a MAC lo aphan abang ke ning kachingsam ke lapu-an del. Sita non abang ke la non kan 2 3 alangli tam dolang pusi un an pen Kehai Rongpi arong biheklo sitame alangli la tovar aphuthak neli langponji aphansi neli hoi pen tame gaonbura hoi pen ta alangliphan choningri pachekrimlo. Te dak Kehai Rongpi arong don ko-an do ni? Nelitum ke motor po ke non la kadokave pangno pen ke don 21 an bak dolo. Tangte Chom compulsory lo labang neli lang pivek nangji lapen tovar kedam kevang abang nelitum abang siksak piklo pusi thek nangte alangli non prapjin pen laso tovar abang isi bak asavar neli pivek nangji pusi neli hoi gaonbura hoi pen tame alangliphan choningri pachekrimlo. Pen si neli alangliphan choningri pachekrim ya la lo gari motor alam badetlo sitame non la motorcycle punon, cycle keme punon kachelatji aphan ta kesung dan dokok pusi alangli ning kangsam pen netum rongso rongboi aphan tame kanghon pen nirap vek tha pusi neli gamra hoi pen tame alangliphan choni padekrimlo. Pen laso alam abangke alangli sakur vek nangji lapen dengvek nangji pusi neli hoi pen gamra hoi pen choni padekrimlo. Nangli men chethan pima? Neli men ke Longki Rongpi, lapen Rongbarim amen ke Kehai Rongpi.